J'ai choisi ces deux petites voitures dinosaures pour mon fils car il adore les dinosaures. Ces petites voitures fonctionnent à pile. Bon, elles ont l'air c'est solide, sauf les roues qui bougent un petit peu là. Je trouve ça pas. Les roues de roues, ça n'a pas l'air solide. Donc c'est deux piles AA qui sont incluses par véhicule. Donc là on a un petit bouton pour l'allumer. Alors, quand on l'allume une fois et qu'on l'éteint, si on la rallume, elle passera en mode silencieux. Et ensuite, si on veut que la voiture n'avance pas, il suffit de mettre un petit capuchon au niveau des roues qui se trouvent dedans. Comme ceci. Voilà. Et la deuxième voiture, c'est le même principe. Pareil. Elle a l'air assez solide, hormis les roues qui bougent un peu. Aussi lumineuse, pareil, même principe. On allume une fois, il y a du son, on réteint, on rallume, c'est silencieux.